O, a'hneiv zorqv yieqv taux yietc nzunc mbuo mienh muoz-doic oc. Laengz jeiv nyei, ih hnoi daaih buangh mbuo mienh muoz weic maaih yietc norm waac naaic yiem nyei video, yiem wuov yie gorngv taux jiex daaih naaiv lauh deix aqv. Yie maiv jangx mangc, mv baac ih hnoi buatc meih dauh fun, meih heuc yie zoux youh diex naaic, hnamv daaih meih se benx yie nyei fun mv bei, meih yaac la'bienh mienh mv bei, meih nyei Facebook wuov, meih nyei mbuox fiev jienv mbuox wuov, hnangv mbuo jaav-zei waac gorngv nick wuov. Meih gorngv meih nyei mbuox heuc Fanh Naix nor, yie buatc naaic, yie mv gaengh bieqc mingh lorz meih nyei Facebook daaih mangc gaax meih se mienh sieqv fai mienh jangc. Yie buatc meih naaic daaih nor, meih gan mienh sieqv naaic oc, mv joux waac naaic naaiv. Meih naaic taux gorngv, meih gorngv yie fun oix naaic gaax youh diex, daaih yie zorqv hietv jienv oc, naaic gaax youh fin-saeng oc. Meih gorngv naaic gaax fin-saeng, yie se maiv zeiz fin-saeng oc. Oix naaic gaax fin-saeng, wuov maaih dauh m'sieqv dorn nor, meih gorngv m'sieqv dorn oix mingh, ninh oix daaih lorz Ziouv, baac ninh nyei m'jangc dorn, ninh caux ninh m'jangc dorn maaih leih cai nyei jauv oc. Yie dau taux dongh wuov jiex daaih yie gorngv norm YouTube nor, gorngv norm video nor faaux daaih gorngv taux buatc maaih mienh muoz longc auv dorn camv nyei daaih yaac cuotv daaih maaih ziex nyungc jauv gorngv taux haiz mv nangc yaauc bun mbuo nyei Tin-Hungh nyei kuv fienx nyei jauv wuov. Aeqv, nqa'haav daaih maaih mienh maaih waac naaic camv nyei, hietc ziqc zuiz ninh mbuo mienh muoz, dongh wuov ninh mbuo longc auv dorn nyei mienh camv nyei. Aeqv, jiex daaih yie zorqv norm video fai guangc mingh, naaiv yie zoux norm daaih dau taux ninh mbuo dorng jaa nyei jauv, longc auv dorn nyei jauv. Aeqv, meih fun meih naaic taux nyei waac meih gorngv, aeqv, dongh a'jang yie gorngv wuov, ninh nyei m'sieqv dorn oix lorz Tin-Hungh, baac m'jangc dorn nor, nziex maiv oix sienx Tin-Hungh meih gorngv nyei jauv oc. Oix leih, oix caux ninh leih, aeqv, doic hnangv nor, nduov wuov, zoux bun ninh mbuo i hmuangv naaic maiv horpc jaax daaih mv bei, liuz ninh mbuo leih doic oc, leih doic fiev jienv leih cai sou mi'aqv. Fiev mingh juix jienv hungh jaa wuov, mv baac maiv gaengh duqv. Liuz mv gaengh duqv wuov leih cai sou nzuonx. Hungh jaa maiv gaengh dau ninh mbuo leih cai sou. Aeqv, nqa'haav daaih hungh jaa ceix daaih, aeqv, meih sai sienx Tin-Hungh mi'aqv. Aeqv, wuov zeiv leih cai sou ceix daaih taux. Aeqv, yie sienx gorngv meih nyei, meih gorngv nyei waac nor hnangv nor. Daaih yie zorqv hietv jienv oc, hietv jienv meih nyei waac an jienv naaiv norm video nyei mbu'ndongx naaiv, bun mienh camv yaac buatc meih nyei waac naaic. Liuz aengx buatc nduov wuov meih nyei jauv-louc se hnangv haaix nor deix daaih, meih zoux nyei se horpc fai maiv horpc wuov nyungc wuov. Liuz jiex daaih mbuo mingh mangc deix Matv^taai Sou wuov, yie yaac gorngv jienv nyei oc. Yiem wuov Matv^taai Sou wuov norm video wuov yie gorngv mi'aqv. Gorngv jienv nyei. Yiem Matv^taai Sou 29 zaang wuov, da'yietv yiemc wuov ninh gorngv jienv mingh nyei. Laengz mbuo daaih mangc gaax Ging-Sou oc. Yiem naaiv naaiv oc, mbuo daaih mangc naaiv Matv^taai Sou norm dorngx naaiv. Yie longc naaiv nduov wuov หมาย dingx oc, kuaai ninh gauh siepv deix. Liuz, mbuo daaih mangc 19 wuov zaang yiem naaiv. Naaiv oc, naaiv Yesu njaaux taux leih cai doix nyei jauv. Aeqv, naaiv wuov maaih mienh muoz daaih bieqc hnyouv gorngv wuov, Mose njaaux nyei leiz. Mose bun wuov I^saa^laa^en Mienh maaih leiz, leih cai-doix wuov nyei jauv wuov. Aav dangh mbuo mingh mangc deix Ging-Sou naaiv ninh maaih nyei. Yiem naaiv Ging-Sou ninh yaac maaih nyei. Yiem norm dorngx Ging-Sou gorngv maiv mengh nyei mbuox mbuo taux naaiv kang naaiv oc. Norm dorngx naaiv Yesu gorngv liuz naaiv deix waac, naaiv gu'nguaaic ninh gorngv leih cai-doix nyei jauv oc. Yesu, naaiv se Yesu nyei ziangh hoc. Yie mv gorngv mingh loz-ngaengc waac ndaangc nor, yie gorngv naaiv siang-ngaengc waac ndaangc nor, bun mbuo hiuv duqv gorngv Yesu nyei ziangh hoc ninh yaac hanc dorng jaa nyei jauv jienv nyei bun mbuo nyungc. Aeqv, meih mv dauh fun naaiv meih nyei waac nor, yie hnamv daaih yie dau nyei nor, aav dangh yie daaih dau taux meih nyei waac. Hitv yie doqc mv yiemc Ging-Sou, mv kang Ging-Sou bun mbuo muangx. Aav dangh mbuo aengx mingh mangc taux loz-ngaengc buv Ging-Sou liuz aeqv, mbuo daaih dau meih nyei waac oc. Yiem wuov loz-ngaengc waac, yiem wuov Ging-Sou, yiem wuov Nzapc Leiz-Latc Sou oc. Naaiv dangh mbuo daaih dau taux meih nyei waac. Naaiv Yesu gorngv oc. Yesu gorngv liuz naaiv deix waac ziouc cuotv Gaa^li^li Saengv mingh Yu^ndie Saengv jiex wuov ngaanc zic Jor^ndaen Ndaaih. Da'nyeic mienh camv haic gan jienv Yesu mingh. Ninh ziouc yiem wuov zorc longx ninh mbuo nyei baengc. Liuz jiex mingh naaiv, mbuo buatc taux norm dorngx naaiv oc. Maaih deix Faa^li^si Mienh daaih, da'faam naaiv yiemc mbuo ndaix naaiv oc. Faa^li^si Mienh daaih naaic Yesu ziouc naaic, Maiv gunv nqox weic haaix diuc, weic haaix nyungc gorn-baengx leih ninh nyei auv se horpc mbuo nyei leiz, horpc mbuo nyei leiz fai? Naaiv se leiz ninh mbuo naaic taux. Gunv mbuo hnangv haaix nor leih yaac baac, mv baac horpc mbuo nyei leiz nyei fai maiv horpc? Naaiv se ninh mbuo daaih seix Yesu nyei jauv hnangv oc. Baac mbuo mangc longx deix gaax ninh gorngv haaix nyungc mbuox mbuo. Liuz ga'ndiev maengx naaiv Yesu dau ninh mbuo, Meih mbuo maiv doqc jiex naaiv douc Ging-Sou fai? Zinh ndaangc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, ninh zeix cuotv mienh daaih benx m'jangc m'sieqv. Yiem Tin Deic Douh Sou naaiv oc, mbuo buatc naaiv, ninh zeix cuotv daaih benx m'jangc m'sieqv. Liuz da'hmz wuov yiemc Yesu gorngv, Tin-Hungh yaac gorngv, Weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh nyei die maa caux ninh nyei auv gapv jienv, i dauh ziouc benx yietc norm sin mi'aqv. Naaiv Tin Deic Douh fih hnangv nyei hnangv nor gorngv oc. Da'nyeic zaang 24 yiemc wuov ninh hnangv nor gorngv. Liuz aengx jiex mingh da'luoqc, hnangv naaic ninh mbuo maiv zeiz i dauh aqv, benx yietc dauh hnangv. Gorngv maiv mengh nyei mbuox mbuo oc. Mv zeiz i dauh, ninh mbuo zuov haaix zanc mbuo dorng jaa liuz, yie jiex daaih wuov yie gorngv mi'aqv. Haaix zanc gunv haaix dauh m'jangc dorn fai m'sieqv dorn, haaix zanc mbuo dorng jaa liuz, mbuo leih mbuo nyei die maa caux jienv mbuo nyei auv benx yietc dauh mi'aqv. Wuov nzunc eix leiz meih maaih ganh maaih norm gorn maaih norm baengx, meih maaih dauh maaih benx yietc buonc mienh, yietc puov mienh fai yietc biauv mienh, fai benx yietc dauh mienh, meih caux meih nyei m'sieqv dorn naaic benx yietc biauv mienh, benx yietc dauh mienh. Meih oix zuqc cenx meih nyei jaa, cenx meih nyei seix aqv. Mv zeiz meih caux meih nyei die maa mbuo cenx aqv. Meih benx meih nyei, meih caux meih nyei auv benx yietc dauh hnangv, benx yietc biauv mienh aqv, cenx meih nyei seix aqv. Hnangv nor, liuz meih ganh maaih meih nyei jaa-tin, meih ganh maaih meih nyei nzauh, meih nyei gorn-ndoqv hnangv nor ceix meih nyei hmuangv doic hnangv nor. Meih nyei maa mbuo yaac duqv leih meih, duqv meih benx caux meih nyei auv benx yietc dauh mi'aqv, duqv leih meih mi'aqv. Wuov nzunc hnoi ninh gorngv, mv zeiz nduov wuov i dauh aqv, benx yietc dauh hnangv, meih caux meih nyei auv naaic. Aeqv, dorng jienv jaa liuz, weic naaiv Tin-Hungh gapv daaih nyei cai-doix naaiv, mbuo mangc longx-longx nyei yiem naaiv oc. Mienh maiv dungx caeqv nqoi. Yesu gorngv oc. Yesu gorngv, naaiv norm ziangh hoc se Yesu gorngv nyei waac. Liuz mbuo aengx mangc jiex daaih naaiv, naaiv maengx naaiv oc, mv kang Faa^li^si Mienh aengx hnangv nor naaic ninh mbuo. Buatc taux norm dorngx naaiv oc. Faa^li^si Mienh hnangv nor ninh mbuo, Yesu gorngv liuz naaic Ging-Sou nyei waac naaic, yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac wuov. Aeqv, Faa^li^si Mienh aengx naaic ninh oc. Liuz, naaic Yesu, Wuov nyungc Mose weic haaix diuc mbuox nqox bun zeiv leih cai sou, ninh nyei auv ziouc heuc auv mingh aqv? Ni, jang mbuo gorngv wuov nzamc leiz-latc dangh mbuo mingh doqc oc, mangc gaax. Nzamc leiz-latc 24 zaang da'1 yiemc taux da'4 yiemc naaiv, dangh mbuo mingh mangc gaax yiemc Ging-Sou fih hnangv nyei. Liuz Yesu dau ninh mbuo hnangv nor, Yesu dau, Se laaix meih mbuo hnyouv ngaengc haic, Mose cingx daaih bun meih mbuo haih leih duqv meih mbuo nyei auv. Ni, naaiv mbuo buatc taux naaiv kang Ging-Sou naaiv Yesu dau taux ninh mbuo za'gengh zien haic aqv. Weic zuqc mbuo baamh mienh hnyouv ngaengc haic, maiv maaih haaix dauh ei jienv naaic zoux nzengc. Aeqv, mbuo cingx daaih hnangv nor leih mbuo nyei auv, leih mbuo nyei nqox. Mv baac naaiv oc, Yesu gorngv joux naaiv, mv baac naaiv mbuo longx-longx nyei mangc, longx-longx nyei hnamv taux norm dorngx. Mv baac zinh ndaangc zeix lungh zeix ndau wuov zanc maiv zeiz hnangv naaic. Ni, Yesu gorngv maiv mengh nyei mbuox naaiv, mbuox meih mbuo, mbuox mbuo, mbuox yie caux mbuo dauh dauh yietc zungv maiv mengh nyei yiem naaiv. Yie oix njaaux nyei Ging-Sou yie mv gorngv taux haaix norm dorngx go. Yie buatc yiem naaiv Ging-Sou maaih porv mengh nor, yie porv mengh yiem naaic Ging-Sou dorh daaih longc hnangv. Se gorngv camv mingh naaic mbuo mv hiuv, mbuo nduov nqorngv-famv hnamv maiv mengh baeqc. Lengc jeiv nyei yie oix nyatv taux mbuo mouz dauh mienh fai mbuo haaix dauh haaix zanc qiemx zuqc nyei ziangh hoc, mbuo zuqc daaih mangc kaaix norm dorngx. Da'8 naaiv yiemc naaiv Yesu dau, Laaix meih mbuo hnyouv ngaengc oc, mv muangx Tin-Hungh nyei waac, Mose cingx daaih oix zuqc fiem zeiv leih cai sou bun jienv. Oc, oix zuqc bun ninh mbuo, bun nduov mienh fiem zeiv leih cai sou haih bun duqv. Naaiv se ei, yie buatc naaiv se ei baamh mienh nyei ziangh hoc hnangv, weic zuqc Yesu dau ni oc, laaix mbuo hnyouv ngaengc ni, hnyouv ngaengc haic. Guai, maaih zuqc maaih ziangh hoc nor, mbuo sienx Yesu nyei mienh naaiv maaih ziangh hoc nor mbuo haiz mbuo nyei hmuangv doic naaiv mv hiuv duqv haaix nor gorn-baengx yaac baac, aeqv, mv hiuv hnangv haaix nor deix cuotv daaih mbuo yaac mv hiuv. Nzengc-nzengc nor mbuo longc jienv doic daaih lauh nor maaih nzaeng, maaih ziex nyungc zoux nyanc zoux hopv nyei jauv, maiv horpc jaax daaih nor, mbuo laaix naaic deix jauv nor mbuo ziouc mv muangx Ging-Sou nyei waac daaih nor mbuo ziouc haih leih doic. Oc, ziex nzunc mbuo mv bangc Tin-Hungh nor haih leih doic. Yie mv zeiz gorngv mbuox mienh muoz. Gorngv taux yie ganh nyei nza'hmien yaac fih hnangv nyei. Maaih ziex nzunc naaic, mbuo hnamv jienv mbuo maiv haih, mv baac maaih ziangh hoc naaic, mbuo mv hnamv jangx taux naaiv Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac, mv jangx taux Yesu gorngv joux waac nor, mbuo ziouc haih leih doic, hec duqv gau. Ziex nzunc mbuo longc qaqv borngz taux hingh, mienh muoz, gunv mbuo lunx fai gox, yie tov gorngv mbuox mbuo, ziex nzunc naaic mbuo hnangv nor, haiz maiv horpc jaax daaih nor mbuo za'gengh haiz oix guangc haic aqv. Mv baac Tin-Hungh nyei waac, Yesu nyei waac yiem naaiv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo oix zuqc jangx jienv, mbuo mv dungx guangc. Se gorngv ndongc haaix aqc, baac Tin-Hungh bun meih gapv daaih benx i yietc dauh mi'aqv. Hnangv haaix nor meih yaac mbenc bun ninh sung mingh. Se gorngv meih daaih hnyouv ngaengc haic, daaih hnangv Ging-Sou gorngv Yesu gorngv nor nor, mbuo hnyouv ngaengc haic, baamh mienh nyei hnyouv ngaengc haic, Mose cingx daaih bun meih mbuo guangc leih duqv naaiv, fiev duqv naaiv zeiv sou, leih duqv naaiv nduov, fiev duqv leih sou, leih auv leih nqox nyei sou daaih. Mbuo baamh mienh nyei eix naaiv yie buatc mv zeiz Tin-Hungh. Weic zuqc Yesu gorngv, laaix Se laaix meih mbuo hnyouv ngaengc ni? Yesu dau ni oc, laaix mbuo hnyouv ngaengc Mose cingx daaih hnangv nor zoux. Laaix ninh mbuo hnyouv ngaengc. Norm ziangh hoc I^saa^laa^en Mienh fih hnangv nyei, Yiutai Mienh fih hnangv nyei, ninh mbuo maaih hnyouv ngaengc nyei jauv, mv muangx Tin-Hungh nyei waac jauv, longc qaqv tov Mose bun norm leiz ninh mbuo, hnangv mbuo nyei hungh jaa naaiv oc, fih hnangv nyei. Mbuo longc qaqv tov ninh mbuo, heuc ninh mbuo bun norm leiz mbuo. Mbuo haiz maiv horpc daaih yiem, gorngv taux yiem mbuo Việt Nam nyei guoqv ih zanc naaiv, yiem naaiv 2018 lorqc, 2018 fai nyei dorngx naaiv, 18 fai 19 nyei naaiv, i hnyangx naaiv yie maiv nangc jangx aqv. Liuz hungh jaa bun norm leiz daaih, maiv yietc zungv baeqc fingx mienh tov mv zeiz. Tov ninh mbuo bun norm leiz daaih, buatc nyiec guoqv nyei mienh hnangv nor naaiv yaauc nyei. Laaix ninh mbuo heuc bun norm leiz daaih guangc auv guangc nqox nyei jauv naaiv oc. Fiev duqv leih cai sou liuz aengx guangc mingh aengx caux ganh dauh gaamv huon duqv, caux ganh dauh aengx longc ganh dauh duqv, aengx zoux nduov wuov mbuo gaamv huon nyei sou duqv. Liuz maaih ndunh ndunc nyei yiem naaic hnyangx naaic maaih guangc camv nyei, mv hiuv duqv yiem mbuo haaix norm dorngx mv bei, mbuo Việt Nam guoqv nor yiem haaix norm dorngx maaih, maaih mv maaih mv bei, mv baac yiem yie mbuo naaiv nitv fatv nor maaih camv dauh nyei hnangv nor. Longc norm leiz guangc auv guangc nqox. Norm leiz naaic cuotv daaih naaic tengx yietc nyungc mienh, yietc buonc, yietc maengx mienh duqv wuov ninh mbuo oix zoux nyungc sic nyei mienh camv nyei. Liuz aengx maaih mingh mingh maaih deix aengx ninh mbuo aengx bun leiz daaih. Leih mingh se gorngv haiz aengx oix longc nor aengx daaux nzuonx daaih longc yietc duqv nyei. Ninh mbuo nyei leiz aengx bun norm leiz hnangv nor daaih. Maaih deix naaiv se mv maaih camv aqv. Maaih deix mingh mingh aengx daaux nzuonx daaih longc loz-nqox yaac maaih nyei. Fiev leih cai sou nyei aqv, aengx daaux nzuonx daaih longc yaac maaih nyei oc. Janx mienh mbuo Iu-Mienh nor mv hiuv, mv baac janx nor maaih, maaih mv baac zoqc nyei lorqc. Yiem naaiv mbuo hnangv janx nyei waac gorngv mbuo ndaeqc ix taux dongh naaiv norm dorngx oc. Yesu gorngv naaiv, mv baac naaiv zinh ndaangc zeix lungh zeix ndau naaiv maiv hnangv nor, maiv maaih leiz hnangv nor zoux, mv maaih hnangv naaic zoux. Liuz Tin-Hungh nyei leiz mv maaih hnangv naaic zoux. Mbuo baamh mienh ganh ngaengc jienv hnyouv hnangv nor zoux hnangv. Naaiv mbuo buatc taux naaiv, tov gorngv deix naaiv Ging-Sou nyei waac ndaangc liuz dangh daaih dau meih fun nyei waac. Mv dauh nduov Faan Naaic naaiv oc, hnamv daaih meih nyei mbuox heuc M'Naaic mv bei, meih sienx Tin-Hungh daaih mv hiuv duqv lauh fai maiv lauh. Gorngv meih buatc liuz yiem norm video nor, njang hnoi meih aengx fiev fienx daaih gaax meih yiem haaix, weic haaix diuc, meih nyei jauv hnangv haaix nor mbuox deix yie oc. Yie gorngv daaih haaix norm dorngx dau mv zuqc meih nor, meih aengx mbuox yie oc. Fai yie gorngv nyei haaix norm dorngx maiv zuqc, tov meih mbuo haaix dauh fin-saeng yaac tengx jienv ninh dau. Yie lorz ninh mbuo fin-saeng tengx jienv meih dau meih. Liuz da'betv juov yiemc naaiv, yie mbuox meih mbuo, haaix dauh leih ninh nyei auv yaac maiv zeiz laaix ninh nyei auv hienx nqox nor, aengx mingh longc siang-auv, ninh se hienx auv hnangv. Zeiz aqv. Siang-auv, yie buatc maaih yietc dauh dorc ninh gorngv, siang-auv nor ninh hnamv daaih nor, siang-auv nor benx wuov, yie bungx jiex mingh deix oc. Siang-auv nor ninh gorngv, ninh hnamv daaih nor siang-auv nor se benx maiv gaengh longc jiex nqox nyei auv. Wuov dauh auv naaic, yie hnamv daaih ninh hnangv nor gorngv nor, wuov dauh auv naaiv benx siang-auv naaiv, dongh wuov dauh auv naaiv hienx dauh nqox hnangv. Dauh nqox naaic ninh kov longc auv mi'aqv oc. Ninh benx hnangv mbuo gorngv nor nqox leih wuov nyungc wuov nyaqc. Liuz ninh wuov dauh auv ninh gorngv hienx auv, Ging-Sou gorngv hienx auv hnangv oc. Ninh mingh hienx ganh dauh auv hnangv, mv baac siang-auv nor ninh mingh, mv baac Ging-Sou gorngv nor ninh mingh hienx ganh dauh auv. Wuov dauh auv yaac mingh hienx dauh nqox. Wuov dauh auv naaiv ninh mv gaengh longc jiex nqox oc. Siang-auv nor ninh hnamv daaih ninh mv gaengh longc jiex nqox nyei eix leiz, Yesu gorngv nyei eix leiz naaiv oc. Liuz, mbuo buatc taux yiem naaic, Yesu nyei sai-gorx mbuo ziouc hiuv duqv gorngv hnangv nor deix nor haiz longc jienv haic bun ninh mbuo taux ninh mbuo nyei maengc. Aeqv, ninh mbuo gorngv, sai-gorx mbuo gorngv yiem 10 naaiv yiemc naaiv oc. Sai-gorx mbuo gorngv mbuox Yesu, se gorngv longc auv longc nqox nyei jauv hnangv naaic nor, yietc liuz maiv dungx longc gauh longx ni. Sai-gorx mbuo buatc jienv haic taux mbuo dorng jaa nyei jauv, laeh ninh mbuo hnangv nor gorngv. Mv baac Yesu aengx dau ninh mbuo, Yesu dau, Naaiv deix njaaux nyei waac maiv zeiz dauh dauh haih ei jienv zoux. Kungx dongh duqv Tin-Hungh nyei en nyei mienh haih ei jienv zoux hnangv. Naaiv mbuo buatc taux naaiv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo longc jienv nyei oc. Mbuo dauh dauh ei jienv zoux nyei mienh cingx daaih haih wuov ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux wuov deix cingx daaih haih zoux duqv hnangv. Gorngv mbuo mv ei Tin-Hungh nyei eix, mbuo la'guaih mingh wuov zoux nor daaih zien hnangv nor dorngc aqv oc. Hnangv nor mbuo aengx daaih mangc deix jangx wuov, yiem norm dorngx yie yaac dau duqv nyei mv baac yie oix mingh mangc naaiv loz-ngaengc waac yiem naaiv kang naaiv. Naaiv jangx yie an jienv naaiv oc, an jienv naaiv computer fai an jienv naaiv laptop naaiv, meih mangc duqv buatc fai mv buatc. Naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou 24 zaang da'yietv mingh taux da'feix yiemc naaiv, yie oix dorh mbuo aengx mingh mangc deix norm dorngx. Yie mingh kuaai naaic daaih, kuaai naaiv loz Ging-Sou oc. Naaiv loz Ging-Sou naaiv. Liuz, Nzamc Leiz-Latc 24 zaang, 24 naaiv oc. 24 zaang da'yietv yiemc naaiv ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo. Naaiv mingh taux da'feix yiemc mingh. Ninh gorngv mbuox mbuo hnangv nor. Naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou 24 zaang naaiv ninh gorngv leih cai-doix nyei leiz. Liuz norm dorngx naaiv ninh mbuo buatc taux naaiv ninh gorngv nor, se gorngv mienh longc auv, longc jienv auv, nqa'haav haiz maiv horpc hnyouv ninh nyei auv, weic zuqc buatc ninh nyei auv zoux sic maiv ziangh horngh. Mv ziangh horngh se eix leiz mbuo buatc taux norm dorngx mv ziangh horngh nyei jauv se mingh hienx nqox nyei jauv. Se gorngv yie gorngv taux gorngv naaiv nyungc hienx nqox nyei auv nor, fai hienx auv nyei nqox nor, mbuo buatc taux naaiv Mose gorngv nqox ziouc fiev leih cai sou bun jienv ninh, yaac heuc ninh cuotv biauv mingh aqv. Naaiv se mbuo buatc jangx wuov, naaiv Ging-Sou yaac jangx yie wuov, Matv^taai Sou da'19 zaang wuov ninh gorngv mbuox mbuo wuov oc. Liuz naaiv deix Ging-Sou naaiv Mose fiev nyei ziangh hoc se hnangv nor, maaih mienh camv nyei daaih gorngv mbuox Mose gorngv, Aav, naaiv gengh, naaiv ninh mbuo zungv diev kouv haic nyei. Maaih nzutc baav yie hiuv gorngv ninh mbuo diev kouv haic, ninh mbuo longc jienv mv horpc jaax. Gorngv mv ziangh horngh nyei jauv se mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo mingh zoux mv ziangh horngh nyei jauv, hienx nyei jauv, hienx nqox nyei jauv. Mv deix auv naaiv ninh mbuo mingh, mv dauh Mose fiev norm dorngx naaiv ninh gorngv taux naaiv se mv ziangh horngh. Mv dauh auv naaiv mv ziangh horngh nor ninh mingh hienx nqox nyei jauv, mbuo hiuv duqv gorngv ninh hienx nqox nyei jauv oc. Yie dau meih mbuo mienh muoz, tov dau meih mbuo mienh muoz yiem norm dorngx, mbuo dorh daaih longc. Se gorngv naaic dauh auv ninh za'gengh mv ziangh horngh yietc deix mingh hienx nqox nor, ninh dorngc nzengc mi'aqv. Meih maiv zuqc leih ninh, mv baac nzutc baav naaic ninh haih mingh nyei. Maaih nyungc auv naaic ninh haih mingh, hienx mingh hienx daaih nor ninh haih mingh nyei. Maaih nyungc auv naaic ninh duqv eix yiem jienv naaic hienx nqox hnangv. Maaih nyungc nqox naaic ninh duqv eix yiem naaic hienx auv hnangv. Ninh mv mingh, ninh yaac maiv guangc meih. Ninh oix cuotv ga'nyiec mingh. Hnangv mbuo gorngv nor cuotv ga'nyiec mingh wuov saau mingh, maaih deix naaic hnangv janx nyei waac gorngv nor, yiem biauv nyanc gorngv hnaangx gaux aqv, cuotv wuov ga'nyiec mingh nyanc mbuonv. Naaiv norm eix leiz naaiv se hnangv nor. Aeqv, ninh kungx hnangv nor deix mingh nor, dorngc mbuo nyei dorng jaa nyei leiz. Dongh se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, yie mv haih gorngv mbuo, weic zuqc Tin-Hungh nyei leiz yiem naaiv jienv haic mbuox taux mbuo, mv baac mbuo lungh ndiev mienh naaiv mbuo Gunv sienx fai maiv sienx naaiv mbuo mv ei jienv naaiv zoux nor, mbuo dorngc Ging-Sou nyei waac. Naaiv ninh mv ziangh horngh nor, yie hnamv daaih naaic, Mose gorngv nyei jauv se sueih binc ninh aqv, sueih binc nqox guangc aqv. Oc, Mose gorngv nyei jauv. Mv baac jangx Yesu gorngv yiem naaiv 19 wuov zaang da'betv wuov yiemc wuov, ninh gorngv mbuo mv maaih dauh dauh ei jienv naaic zoux nzengc, mbuo cingx daaih hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei leiz zoux nzengc nor, mbuo mv horpc zuqc hnangv nor zoux. Yesu gorngv, mv baac yiem zinh nduov zinh ndaangc hnoi Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc mv maaih hnangv naaic, oc, mv maaih hnangv naaic. Weic zuqc Tin-Hungh zeix yietc dauh hnangv, zeix Aa^ndam caux Haawaa daaih hnangv, bun ninh mbuo i dauh hnangv. Wuov nyungc ninh mbuo mingh haaix, gorngv longc mv horpc jaax nor ninh mbuo mingh haaix zoux nyungc? Mv baac ninh mbuo mv maaih dorngx hienx, mv maaih haaix nau hienx. Mv baac ninh mbuo longc mv horpc jaax, nzaeng jaax, cingx nduov wuov jaa-dingh jaa-ndiev maiv horpc nor ninh mbuo mingh zoux nyungc? Wuov nzunc hnoi mv maaih, mv baac Tin-Hungh ganh maaih za'eix bun ninh mbuo longx, weic zuqc Tin-Hungh mv bun ninh mbuo maaih naaic deix jauv. Cuotv daaih nqa'haav mbuo baamh mienh mv muangx waac, mbuo zoux zuiz daaih nor, naaiv deix naaiv yietc zungv mbuo zoux zuiz daaih nyei. Ninh gorngv maiv ziangh horngh nyei jauv naaiv, maaih hienx nyei jauv naaiv, yietc zungv mbuo zoux zuiz nyei jauv daaih. Dongh mbuo yiem Aa^ndam Haawaa mbuo mv muangx waac, nyanc wuov zungh biouv wuov cuotv daaih nyei zuiz nor, mbuo mv muangx waac liuz daaih hnyouv ngaengc longx mi'aqv. Ei jienv mienv nyei jauv. Tin-Hungh mbuox mienv, mbuox Saadaan hungh, zoux ninh nyei fin-mienh bieiv, maiv zuqc zoux haaix nyungc. Mbuo sienx gorngv kungx oix zoux haaix nyungc nor, nuqv mbuox wuov deix fin-mienh hnangv. Mv baac ninh maiv laengz. Ninh maiv laengz norm hnyouv, mv laengz norm nduov wuov mengh dauh. Ninh oix zoux gauh hlo naaic, oix zoux Tin-Hungh. Dongh naaic, mbuo baamh mienh nyei eix naaiv, ih zanc naaiv, ih jaax hnoi naaiv, dongh norm eix gunv jienv mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mv zorqv mbuo nyei maengc bun nzengc Tin-Hungh naaic, dongh naaic deix naaic gunv jienv mbuo nyei maengc, mbuo ziouc haih zoux naaic deix jauv, haih cuotv naaic deix sic daaih hnangv nor, zoux mv ziangh horngh nyei sic. Oc, naaiv ninh gorngv maiv ziangh horngh, zoux mv ziangh horngh nyei jauv. Oc, se gorngv auv cuotv biauv mingh aengx longc ganh dauh nqox, da'faam, da'nyeic dauh, da'nyeic dauh nqox yaac maiv hnamv ninh. Naaiv Mose nyei leiz. Aengx fiev leih cai sou bun ninh ziouc heuc ninh mingh mi'aqv. Fai da'nyeic dauh nqox daic mi'aqv. Naaiv se gorngv ninh gorngv nyei i nyungc oc. Gorngv fiev leih cai sou bun jienv fai daic mi'aqv nor, da'feix naaiv yiemc naaiv. Da'feix yiemc naaiv ninh gorngv, dauh dauh nqox, dongh wuov dauh dauh wuov dauh nqox wuov, dongh zunc ninh biaux wuov dauh aengx longc ninh zoux auv, se hnangv nor, maiv duqv aqv, weic zuqc wuov ninh kov fiev leih cai sou mingh mi'aqv. Ninh Mose nyei ziangh hoc nor maiv duqv aqv, mv baac ih jaax nyei hungh jaa nyei leiz nor duqv nyei oc. Hnangv nor, naaiv mbuo buatc taux nguangc laaic hnangv jaax gorngv daaux nqaang daaih, daaux nqaang daaih zoux maiv eix Ging-Sou nyei waac, duqv eix baamz Ging-Sou nyei waac, dongh mv deix jauv naaiv hungh jaa nyei leiz naaiv ninh mbuo baamz Ging-Sou nyei waac camv nyei oc. Liuz weic zuqc wuov dauh auv maaih uix mi'aqv. Wuov dauh nqox ninh corc mv longc auv ni oc. Hnangv Mose gorngv naaiv, wuov dauh nqox naaic ninh corc mv longc auv. Mv baac wuov dauh auv naaic ninh mingh longc ganh dauh nqox mi'aqv. Longc gau nor ninh nzuonx daaih naaic, m'dauh auv naaic maaih uix mi'aqv. Nduov wuov, ziux Ziouv mangc. Mose gorngv ziux Ziouv mangc. Naaiv norm dorngx naaiv Mose gorngv ziux Ziouv mangc. Naaiv se gamh nziev haic, youx haic nyei sic oc, mienh muoz. Maiv dungx bun Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun meih mbuo nzipc nyei deic-bung zuqc maaih uix. Naaiv mbuo buatc taux wuov dauh mienh naaiv, wuov dauh m'jangc dorn ninh maiv longc nqox, maiv longc auv. Liuz wuov dauh auv mingh longc gau nqox aqv. Aengx nzuonx daaih, dorh nzuonx daaih ninh nqox daic, mv gunv daic fai aengx fiev leih cai sou bun ninh dorh jienv nzuonx. Wuov nzunc ninh laengz gorngv ninh ziangh horngh aqv. Mv baac ei Mose naaiv ninh mv nduov wuov, mv laengz naaiv nyungc leiz, mv maaih naaiv nyungc leiz, aengx nzuonx daaih longc duqv. Mose gorngv nyei jauv se hnangv nor. Tov nduov wuov yiem naaiv dau dauh muoc nyei fienx yiem dongh fiev Leih Cai Sou naaiv norm dorngx naaiv orqc. Mose nyei leiz maaih jienv hnangv nor nyei, mv baac siang-ngaengc waac Yesu gorngv jienv haic. Mbuo aengx daux mingh gorngv kuaai wuov, naaiv nduov wuov naaiv norm dorngx naaiv, Matv^taai oc, Matv^taai da'5 zaang 31 yiemc daaih dau meih nyei fienx oc, dau meih nyei waac. Siang Ging-Sou naaiv oc. Matv^taai da'5 wuov zaang, 31 wuov yiemc. 31 yiemc nyei haaix ndau? Naaiv oc. Naaiv aengx maaih joux waac gorngv, haaix dauh leih ninh nyei auv, oix zuqc fiev zeiv leih cai sou bun jienv ninh. Mv baac ih zanc yie mbuox meih mbuo, haaix dauh leih ninh nyei auv yaac maiv zeiz laaix ninh nyei auv hienx nqox, wuov dauh auv aengx mingh longc siang-nqox wuov dauh loz-nqox zoux bun ninh nyei auv benx hienx nqox nyei mienh. Ninh longc wuov dauh siang-nqox yaac benx hienx auv nyei mienh aqv. Naaiv gorngv maiv mengh nyei mbuox mbuo oc. Mv baac meih gorngv nyei se meih mv gaengh sienx Tin-Hungh. Maiv zeiz meih mingh zoux bun ndo wuov, mv dauh fun naaiv, faan naaic naaiv. Maiv zeiz meih mingh zoux bun meih nyei nqox, meih mingh hienx nqox. Yie sienx gorngv meih se m'sieqv dorn, mv baac meih mv gorngv mengh. Yie sienx gorngv meih se m'sieqv dorn, meih maiv zeiz mingh hienx nqox. Mv baac meih nyei nqox naaic, ninh mv sienx Tin-Hungh, meih sienx daaih nor, yie hnamv daaih nor, gauh longx jiex. Meih lorz duqv buatc ninh sienx Tin-Hungh daaih nor longx aqv. Heuc duqv ninh nzuonx daaih sienx Tin-Hungh nor, juangc jienv longx nyei. Yie mv buatc meih nyei hmuangv doic hnangv haaix nor. Yie gorngv hnangv nor ei jienv meih naaic nyei waac hnangv nor dau meih. Meih nyei auv, meih nyei nqox, ninh mv sienx Tin-Hungh, meih sienx daaih. Yie funx daaih gorngv hnangv Ging-Sou gorngv ndo wuov Ko^lin^to Sou gorngv njang caux hmuangx naaic ninh maiv haih doix-dongh aqv. Aengx meih mv naaic horh. Mv baac meih nyei nqox ganh guangc meih. Meih nyei nqox ganh fiev leih cai sou oc. Meih gorngv naaiv, ninh m'jangc dorn fiev leih cai sou juix jienv hungh jaa wuov. Aeqv, ndo wuov maiv gaengh duqv leih cai sou taux, aeqv, meih daaih zipv Tin-Hungh mi'aqv. Meih nyei waac hnangv nor gorngv oc. Meih zipv liuz Tin-Hungh, aeqv, mbuo nyei leih cai sou, meih gorngv giấy chứng nhận ly hôn cingx daaih daaih taux. Taux daaih nor, meih mbuo leih doic mingh. Ih zanc nor mv hiuv duqv gorngv meih hnangv nor naaic nor, meih aengx oix nzuonx mingh longc meih nyei loz-nqox fai hnangv haaix nor, fai meih nyei nqox mv longc meih mi'aqv, aeqv, meih oix longc siang-nqox, aengx ganh longc dauh fai hnangv nor yie mv hiuv. Aeqv, meih naaic nyei mbuox jauv nor, meih naaic hnangv nor. Aeqv, naaiv hitv norm hoc nor, meih gorngv meih aengx oix longc ganh dauh nqox naaiv horpc fai maiv horpc wuov nyungc wuov. Se gorngv yie gorngv mbuox meih, se gorngv meih nyei m'jangc dorn naaic ninh hnangv nor, ninh leih meih, ninh weic mv sienx Tin-Hungh, ninh ganh fiev, ninh ganh leih meih nor, mv zeiz meih zoux dorngc nyei sic, mv zeiz meih zoux dorngc haaix nyungc bun ninh. Aeqv, meih sienx Tin-Hungh nor, ninh guangc meih. Yie hnamv daaih nor, maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo daaih lorz meih dorng jaa nor, ei Mose nyei leiz nor, meih longc duqv nyei. Se gorngv ei Yesu nyei leiz naaiv gauh jienv jiex. yie buatc hnangv jangx nduov wuov longc maiv duqv oc. I nyungc jauv sueih meih ganh ginv. Ei siang-ngaengc waac nor, yie mangc buatc Yesu gorngv jienv haic. Mbuo mv haih longc, mv baac se gorngv meih ei jienv loz-ngaengc waac nor, meih haih longc duqv nyei oc. Hnangv nor, mv baac meih nyei sic naaiv yaac mv zeiz meih dorngc. Mv zeiz meih dorngc haaix nyungc, meih mingh hienx nqox fai zoux haaix nyungc dorngc ninh, ninh mv sienx Tin-Hungh nor ninh leih hnangv nor, yie hnamv daaih meih longc naaic yaac mv benx haaix nyungc. Se ei yie ganh dau meih nyei waac, hnangv gorngv ei Ging-Sou nyei waac, Yesu gorngv naaiv, yie mv haih dau mv joux waac bun meih oc. Hnangv nor oc. Tov laengz zingh wuov dauh muoc nyei waac naaic, meih naaic daaih bun yie hnangv nor, yie tov dau meih ih hnoi. Yie mv ziux nyei fangx yiem naaiv, yie kungx ziux jienv deix Ging-Sou nyei waac an jienv naaiv bun meih hnangv. Tov nduov wuov aengx laengz zingh meih mbuo mienh muoz camv, yietc zungv zoux fin-saeng nyei mienh muoz. Tov meih mbuo tengx jienv dauh fun yaac tengx jienv yie dau naaiv deix yietc zungv waac naaiv. Yie dau nyei haaix norm dorngx maiv zuqc, tov mbuo dieh hnoi mbuo aengx tengx yie dau jiex. Laengz zingh meih mbuo mienh muoz camv oc. Nduov wuov aengx buangh meih mbuo yietc zungv mienh muoz yiem da'nyeic norm video. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn, ceix nyungc-nyungc qaqv. Mbuo zanc-zanc daux gaux weic Tin-Hungh tengx mbuo hingh jiex naaiv deix jauv oc, mienh muoz. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun meih mbuo maiv buangh zuqc naaiv deix sic hnangv naaiv nor. Laengz zingh Tin-Hungh.